Jago. Bono khibiya, bono yakarya. Ang bini hamjakmani bwsa se. Ani Kaitor se ani phaising hwnkhe sabo ano kebengwi mannai? Sabo ano mechenwi mannai? Ang hamsajak se. Bemar kwrwi se. Kwplai se. Kwthar se. Kaham se. Kaitorni nukhungni se. Kwplai se. Rajarokni raja. Bini bwsa se. Abo tei kebo ya. Ani baithang Kaitor se. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Aro sini ala matrom lai. Mathai 17 verse 14 ni simi 21 jora. Mathai 17 verse 14 ni simi, verse 14 ni simi 21 jora. Sao porinai khoroksa. Borok lukuni thani kiphil khe, borok khoroksa phaiwi Jisuni yakung yaphango klai hai hwnwi sakha, "Hodasa, angsalano kisa khairokjadi, bo mirka gwnang, hakhe belai lengma bai waisa wuisu horogo bo twirogo bo klai twrwngo. Ang bono nini sagrirokni thani tubu kha, hai phano borok bono hamriui man liya." Verse 17. Jisu hai hwnwi sakha, "Norok bwswk se poito kwrwi gwja, norok bwswk se chaya gwja, norok bai ang tei sal bwswk ma tongna nangno, tei sal bwswk norokno kha ma lokna nangno, a chwraino oro tubu di." Jisu a mwtai hamyano damrok khe abo ongkhorwi thangkha, hakhe a chwrai logi logino hamkha. Verse 19, Aphuru sagrirok tepsa khe phaiwi Jisuno hai hwnwi swng phaikha, "Chwng tamo wngwi a mwtai hamyano rwkhlai man liya sla?" Jisu hai hwnwi sakha, "Norokni poito kwrwi swkni bagwi se abo hai wngo. O kokno muito narwk di. Horua bwchlwi swk phano norokni poito tong khe, norok a hataino oroni uro thang di hwn khe, abo thabo thangnai. Norok khlai man ya, abo tei mungsa phano tong glak." Amen. Chwlarok bisingo khorang kotor khe pori mannai tore tong. Chwla. Borok lukuni thani kiphil khe borok khoroksa phaiwi Jisuni yakung yaphango klaiwi hai hwnwi sakha, "Hodasa, angsalano kisa khairokjadi, bo mirka gwnang, hakhe belai lengma bai waisa wuisu hor rogo bo, twi rogo bo klai twrwngo. Ang bono nini sagrirokni thani tubu kha, hai phano borok bono hamrwi man liya." Jisu hai hwnwi sakha, "Norok bwswk se poito kwrwi gwja, norok bwswk se chaya gwja, norok bai ang tei sal bwswk ma tongna nangnai? Tei sal bwswk norokno kha ma lokna nangnai, nangno? A chwraino oro tubu di." Jisu a mwtai hamyano damrok khe abo ongkhorwi thangkha, hakhe a chwrai logi logino hamkha. Aphuru sagrirok tepsa khe phaiwi Jisuno hai hwnwi swng phaikha, "Chwng tamo wngwi a mwtai hamyano rwkhlai man liya sla?" Jisu hai hwnwi sakha, "Norokni poito kwrwi swkni bagwi se abo hai wngo. O kokno muitu narwk di, horua bwchlwi swk phano norokni poito tong khe, norok o hataino oroni oro thang di hwn khe, abo thabo thangnai. Norok khlai man ya abo tei mungsa phano tong glak." Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Oro incident tamo? Bemar. Tamo bemar? Mirka. Khai khe ba phola hamya bai khe koboljagwi a borok pal manya wngwi tongkha. Bini logi logi nukhungni borok uana laijak. So sagrirok saboni sagri khe? Jisuni sagri. Hallelujah. Sabono rwkha? Jisu Khristono. So Jisu Khristo a kwplaino se rwktharwi tonglaimani ba. Phan tongmani borok thani o. Abo hai khe khatung khaja khe a borokno saboni thani tlangkha, sagrirokni thani-o. Phiyaba tamo nukjakha, khoroksa Jisuni sagri phano a mwtai hamyano rwkhlai rohorwi manliya. Teibo se Soitan tongthokjagwi baton bahor sio. Yagulo tamo wngkha? Jisuni thani-o tuphaijakha, tei Jisu Khristo tamo khlaikha, logi logi-no damrogwi a phola hamyano tikhlai rohorkha. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Naidi, o kok rok tabuk porikha khe o hai se lana, abo hai kaisa nini reaction wngwi mano. Phiyaba nini personal life o bahaino abo hai da wngwi tongkha nwng check khlai di. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Tangwi hwnba a jorao sagrirok a phola hamyano rwkhlai rohorwi manliya. Tabuk nini thani-o da obo hai wngwi tong naidi. Nini nukhungni problem, nini bwsago tongmani problem, abono nwng rwkhlai manya da wngwi tongkha. Nwng check khlai naidi. Hallelujah. Praise the Lord. Chwng khoroksa khoroksa problem no share khailai no phaidi hwnkha khe amo swkhe kwbangma problem ongkhorwi phaio, lekha baiya wngwi thango. Yes or no? Yes. Mungsa se kaham no share khai thani hwnwi jora yapharkha khe 1 minute se sukung sugwi manya. Hakhe tamwi thang kok pai thang paio, kaham no share khlaijaknai berai kisa. But hamyano share khlainani khe bororokni thani-o tamo tongkha khe kwbangma data collection tongo. Yes or no? Abo hwnkhe mwktwi bai, pungtwi bai khe oro bosor ai phano share khlainani khlaiwi khlai baiya. Phiyaba kaham tamo tong nini thani-o, abono nwng share khlai di hwnwi khoroksa swkno jora yapharkha khe tamo wngkha? Datino amen wngwi thang bai. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Tongthokjak da? Yes. Khasrangjak da? Yes. Hakhe o jaga o sagrirok sabo? Jisuni sagri. Nwng ang le sabo? A Jisu no rwkthanai, a Jisu no swbai hwnwi gosinai. Se a sagri o chwngbo tabuk. Yes or no? Yes. Oro phan kwrwi sabo nukjakha? Nwng bo da a phan kwrwi category o wngwi tongkha? Check khlai naidi. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Naidi tamwi thang hwnkha khe, ni Khristo ono, Christian no, hwnte hwnte tamwi thanglai, life amo swkhe Soitan bai khokjagwi, a Kaitorni aroni track ni ongkhorwi thangwi paio, sai se ma rwngya wngwi thango borok rok. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tini kwbang borok, specially chini oro bisingo bo tongwi mano. Nini fellowship belai kheno absent bangwi tongkha, nini Sunday service absent wngwi tongkha, tei nini personal life Kaitor bai kwrwi, nwng check khlai naidi, nwng bwswk jora bukcha a jorao. Hallelujah. Hallelujah. Tongo nini thani o samung bwskango kahama, hai phano se khakchangma kwrwi. Yes. Rang bo tongo, pocket o kwbangma no, hai phano tongthogwi se manya, tamjani bukcha bukcha hai, tangwi hwnkha khe nini halok Kaitor bai kwrwi bagwi. Nini thani o je tongna nangmani a poito kwrwini bagwi nwng bebak jorao no bukcha bukcha wngwi thango. Reason hwnkha khe o jagao a sagrirok wngmani hai. Borok nijebo confused. Borok salai salai wngsugwi manya. Aboni bagwi tepsa khe Jisuni thani ma phailaikha. O Jisu, chwng nwng bai tongle. Nono rwktharo nini kokno khwnao, nwng chamano abono chao. Tangwi chwng mwtai hamya rwkhlai maya na klai? Hai hwnwi borok question to phaiya na ble? Hai hwnwi swnglai na borok. Porila na verse 19. Tamo swijak na verse 19. Aphuru sagrirok tepsa khe phaiwi Jisuno hai hwnwi swng phaikha. Lachima singcha na? Luku bwskango tabuk swngkha ta, Jisu, chwng nini sagri. Ni khna, nwng je khna rwmani kokno chwng khnao. Nwng cha rwmani chamung chwng chao. Nwng tongma hai khe chwngbo tongo, himwi thangwi phaiwi tongo. Chwng tangwi mwtai hamya rwkhlai manya, abo tongmano public o swngkha hwnkha khe, aboni slai lachima singcha tore tong. Ha? Hallelujah. Praise the Lord. Amo tamo khlaikha? Tepsa khe Jisuni thani ma thanglai. Thangwi tamo swngwikha? O kokno swngwikha, chwng tangwi maya? Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Nai nini mura bahai tongkha. Tini kwbang borok Specially Khristian hwnjaknai rok sak sak aswk komjor wngjak laio, amo sike phan kwrwi wngjak laio, amo sike unqualified wngjago, okay, a samungno bo khlai man kotor wngjakya. Always tamo wngkha khe tei khoroksano mung depend khlai tongo. Nwng bo da abo hai wngwi tongkha check khlainai. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. O jaga o nwng mungsa swkno depend khlai di hwnwi Jisu Khristo borokno saya. Tamsa nini poito. Poito. Tamni saro verse 20 o. Norokni poito kwrwi sukni bagwi se. Norokni poito kwrwi sukni bagwi. Hallelujah. Jisu tore tong logi. Kaitor kok tore tong. Tongo. Borok Jisuno rwdi rwkha, rwkha. Bebak thik tong le, tabuk norok swkang norok girja pore phai, phaio. Fellowship mane manjak, manjago. Bible study ole tongo. Okay. Kothoma kaham sale sa, sao. Oro o sagrirokni bebakno, borok right thik bebakno. Okay, phiyaba tam kwrwi hwnkha khe, poito. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Samung kami nini life o brana ni tongma nai di. Bebak thik tongo nini. But je tongna nangma abo kwrwi dangwi tongkha check khainai. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hwnkhe answer tamo rwdi aboni pore Jesus told them, "I tell you the truth, if you had faith even as small as a mustard seed," hinwi sao. Okay. Sen horo bwswk, horo bwswk sao. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Tam sawi tongo jaga o nwng nini thani tongmungno kwrwi, oro to tam saka puila kwrwini bagwi nwng mwtai hamyano rwkhlai maliya. Phiyaba tongmungno kisa phano, hwnkhe huprejak, kisisa kona khaksa phano, abo a simbo khai phano wngthung. Amo swk phano tongmungno tongo hwnkhe abono use khlai di. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Tini kwma jora tamni thangba, ani kisi kwrwi, phiyaba tongo bini thani khoksa phano tongo. Masa puisa phano tongo. Okay, 25 puisa phano tongo. Hai khe bo tam sai thik puisa no? Ang kwrwi borok tam khlai mano tong. Tongo bini thani o. A bwrwi swk a 2 taka yapharmani bo kwrwi hwnwi complain rwkha ba. Tongo bini thani o. Bwswk tong 2 taka tongo. A 2 taka no bo apply khlai kha. Tamo wngkha. Bo se qualified. Bo se Kaitorni mokolo kaham. Bo se accept khlaijak sio. A lakh rwna accept khlaijak kha ba. Bo khlaijak ya. Hallelujah. Oro bo Jisu kok sai tongo, norokni thani o kona khaksa o kisisa simbo khai tongmani, abono phano use khlai kha hwnkhe ba. Mwtai bai khai thang ka hwnle. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. So, mungsa swk Kaitor aroni manani, a kwplai bachai tongnani bagwi, sida abo sur bai, buk bai, hakhe rwjama khe thangna ma phaiya. Nini thani tongmungno, a horo bwswlwi swk, a kisisa tongmung tongmung khe, abono apply khe. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Kwrwi hwnwi nwng complain khe ta rwdi. Nini thani tongo, a kisisa siljak, abono use khlai di. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Kaitor kaham. Kaitor kaham. Nono thok rok paikha. Paikha. Mang songkro thok kwrwi. Chwng tam khe botol kwcham nai tubui na. Yes or no? Sokore na bagwi. Yes or no? Yes. Khlai tong abo hai ma. Botol kwcham ma nai tubu. Ar kisa khe naisingma tongo. Thok khe kwlaio. Abo kaisa kwlai khe karoni. Tei kaisa ma na aro. Ar thop khe thop ni se kwlai khe rw. Abo hai khe ang thop ni, ang thopsa, abo hai khe tang, at least thop ni sen borok ni tamo. Yes or no? Yes. Tong, a tongmano nwng use khlaiya ble? A use khlaima bagwi a tok twi kumung nwng masa khna ble? Yes. Same, Kaitor bo o, nono practical o phwrwngwi tongo Jisu Khristo bo. Yes, bini thani o a hazar hazar, a lakhs and lakhs, a kwbangma kuplung kwrwi hinwi mano, but tong le kisa phano, simuk khai phano tong le, a horo bwswlwi sik phano tong le, use khlai di. Abono use khlai khe bo kalo soitan kharwi, ai, kwlai usta khui murkuk kugui tongwi thamo. Nwng use khlai khe se abo kha kalo le nini thani a kisa tongmano se nwng bagwi use khlai ya. Oro Jisu Khristo kok sai tong le. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Bo film o jani chwng nugo na. Nini thani tam tongo sapan tongo. A sapan nini bo design khlai tam khlai khe silai silai. Yes or no? A silai bai bo tam khlai kha a dagai rok no. Sigri tongra khamle. Yes or no? Yes. Or tam salak do. Bini thani tongmano bo use khaikha, at least bo sikri tongwi mangra kha. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Tabuk rok ni kok, Kumui song silai ma twiyo. Bini thani silai tongma bai bo sigri tongma hai kha da. Guli to da tong kri abo saimya la phona sa. Bai, aswk bo sundor masa tongra la ya. Medical ni thani tamo tong. Nwng abo use khai. Hallelujah. Praise the Lord. Guli kwrwi abo to sabo saiman ba. Nwng se saiman bwle, a borok se saiman ba. So aboni bagwi no nini thani bwswk poito tong kwrwi, abono nwng kwlaisa khe Soitanno expose khlai ta rwdi. Nini thani tongo. Nwng Jisu tong mane nini thani kisisa kuna khaksa phano tongo. Nwng abono use khlai. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. So a kwrwini mari buphuru nukjak saiman. Hai khe use khaina rwngyani mari buphuru nukjak saiman. Dakti no sak sak declare khlai khibo. Tei borok sinani. Okay. Ani kidney se hamliya, tei borok sinani. Okay. Ani komrai se hamya jat mo, tei borok sinani. Boyos wngkha, tei borok ang ragwi man sinani. Hai khe ba, ani nukhung kun tei resource kwrwi khe, rubber bagan bo kwrwi, kheto bo kwrwi, kun kwrwi, ang tei borok gwnang chai man sinani. Nwng waisa bai tamo khlai khibi hwnkha khe, oro khatungma kwrwi, khe waisano, tamni sanai abo, tamni sasinai, mombati goli thangma hai, rwk kha bahai goli nwng kwmai thangbai, abo hai wngkha. Hallelujah. Praise the Lord. Sabo saka bo nwng waisa phano. Ang kaham se. Hallelujah. Sabo sabo wngkha taklai. Sabo sabo kongrai kaisa jaka. Nok check khe bela. Norokni a agini life ni ode wng tabuk nai. A bisna kwlai lung lung tong nangmani abo hai ode wng nai. Nini je o thaisa thaini palo phano, koroi phano je koi simani ang kwplai se, ang kaham se. Abo se, abo bai se nwng aswk khe improve wngwi tongo. Tongmung nokhoro nwng lifestyle khlai khe kha khe nwng tamo wng tamo. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Main khe Kaitor chwng action o ongkhor thung, chwng gosi thung, declare khlai thung Kaitor abono muchungjago. Hallelujah. Thangni Sunday o chwng buji lang khe na, chwng phari tei, tei se pori lai chwng. Matthew chapter 18, Mathai 18 ni 18 tamo swijak tong. Matthew chapter 18, verse 18. Hakhe ang norokno o kok sao, norok o swngcharo kwchar rwmani abo chuknoha, chuknoha obo kwchar rwjaknai. Norok o swngcharo yakarmani abo chuknoha obo yakarjaknai. Okay, bwthar. Hallelujah. Abo se kaisa story sai khna. Story ya, mane kubui je wngmani ta, abo story khe sai khna se. Horo, ono balok abo, balok abo 1 year ka khna. Khowai ni khoroksa borok call khlai horo. Call khlai tamsa, kuya, nini baswi swkal kolopjagwi tongo. But ang malai kha borok bai. Kolopjagwi tongo swkal. Ta khwai tong sogwi mani ya, instantly. A kolopjagwi kok sa de ano. Hingkhe, ano kok sa hwnkhe no, puila bo bahai kuya hinwi chengra kha, especially khwai ni borok kuya hinwi kok sa. Loge loge tangwi thangkha, a phola hamya alert wngwi thangkha. A swkal hwnjaknai. Ai chino bini thani o tei kaisa khorang phai phaikha aphuru khe. Nwng nono ang sini hwnwi sao dai. Ang bai kok sai tonglai. Okay, nono ang sini hwnwi sao. Tamo nwng call khlai. Hwnkhe a jorao no ang kok sana se mankha. Tangwi le nwng hapainai kwlai bini rok. Bono ma swkala. Bo ano question sanai se ang bono sa nwng tangwi hapai. Aphuru bo direct aswk khe bethe bethe bo sai khna rwo. Bini mai bo hamsuk kha. Rang bo bangwi tong kha. Mai khul bo bangwi tong kha. Ang naisingwi tongwi manliya. Ang chana bagwi phaio. Swkang no bai phone bai kok ma sao nai uansuk jai. So, abo borok ma saka khe nwng tabuk ongkhornai khe ang aswk kok sana muchungya ba ma khe ai boba nwng ongkhorno ongkhornai simi sani. Abo bo ai muni kha ma khe. Nwng ani kinai hai ma. Abo ga abo asiri na muchung na ma hai na khe. Abo irritate kok labo. Wa, abo hai sanai. Abo o Bible verse tamo sao jaga o, nwng o swngchar kha khe, abo chuknohao khajaknai. Nwng o swngcharo phiyogwi rwkhe, abo chuknohao phiyokjaknai. So, o kokno ang apply khe borok tamo sa, nwng tongno ongkhorna muchungya khe nono tei cross rohorya khaina raknai. Abo kirijak kha bo. Nwng ongkhorna muchungjak ya ble, nwng tamo phano nono khaina raknai, borok aswk kirijak kha, chirikhok kha borok khe bo. Eh, ta khadi, ta khadi. Okay, chirikhok sukha borok bo. Solo buji tong. Nini bukhuk twi tamo ongkhorna nang, nwng abo sai mani. Bo kok thai bai nwng deal khainai soitan bai. Nwng abo saimandi. Bini kok bai khe nwng ta twi duljadi, nini thani tamo sana nang nwng abono saimandi. Hallelujah. Hallelujah. A phone call bai no jephuru khanai hinwi sajaka, bo tamo saka, wngkha. Je wngmani wngkha, ang ongkhorwi thangsinai. Horo ba joto duglam solaijak, so duglam simi kisa phiyogwi rwjak simi. Duglam ketere khe phiyogwi rwkha bwsai, a bihikni aroni abo ongkhorwi thangkha, loge loge pwtapsa kwlaikha hinwi sahorkha bwsai. Tei yagulo hwnkhe kheno swrai swrai wngwi thangkha. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. O jora tangwi o kokno ang sawi tong, nini bukhuk twi ongkhormani kok abo samungo chugo. Aro Kaitor samung khlaio. Yes. Nwng se saya wngwi tongo, je sana nangmano saya, nangyano nwng sawi tongo. A bemarno nwng gosiwi tongo. Kaham Jisu Khristo khlai rwkha, abono nwng gosiya. A sumsokno mang nwng target khlai tongo, nwng je waisa chaya khlaima bagwi abono nwng uansugo. Haiya da kwbangma borok je chaya khlaimani abono uansugo. Je mistake khlaimani abono uansuk uansugwi kabo, abono uansuk uansugwi muktwi khiklaio. Nwng abono chaya hwnwi se saimano hwnkhe tangwi nwng di abono uansukba. Hallelujah. Hallelujah. Ami tamo khlai? Sobse bodro prani khe ami no. Ami ki bo? Ha? Borok se saimanya, mane seba hwnkhe kwrwi bwla hinwi vote khe rikhe phaio. Ami abo haiya. Hai na? Puila khulgrao. Paimani yagulo. Reason tamo? Bahai tamo. Bo nijen thangwi check khaio. Hai hai na di, bahai de phai phai. Phai ko ga ko test thang phio. Ready khai phio ko. Phai liya bre, abo bo santi khe. Nei khe ko acha no. Thik tongo, ne acha ni phai. Ami saimano, hamyano khobwi khibna nango. But borok mwnwi rok hwnkhe je kwchamo, mane lai thangwi kabumani, a je laijakno, a je kwbangma mistake tongo, kwbangma dukhu nangjaknai kok tongo, kwbangma kaklai thwilai tongo, abono mang muitu khlai khlaiwi hamyano tamo khlai khe ami khobwi se khibna de. Borok mwnwi rok khe khobya. Hai hai recall khai phuru, muitu khlai phuru. Muitu khlai khlai kebo kwrwi kha khe kha kha kamjak muitu khlai lai. Aswk drama. Samung khlainai ja jora bini gana. Mere kismat mein. Hai da lai la. Kuma borok amo hai, amo sike acting bajung lai o. Mane tamni sanani abo bai je soitan phan manwi bwswk disco dance ri mwsai. Hai, o borok surrender khai rwkha no, hwnwi soitan bo saiman be. Mamuna borok no ani kwcham no Jisu norwi khibi. Bini thwi kwthar bai suchajak kha, ang tabuk kwtalo se. Kwchamo kwrwi ang tabuk kwtalo se. O kwtalo soitanni odhikar kwrwi. O kwtalo bemar kwplai wngphai manya. O kwtalo sumsok kwplai wngphai manya. O kwtalo bo mol brumni bagwi se ang tabuk Kaitorni phaising. Kaitor ani hwnwi choba khlai tongo, ang uanana nangya, ang kirina nangya. Jephru nwng obo hai khe declare khlainai, aphuru nwng phan bo sai manai ta. Hallelujah. Hallelujah. Kaitor kaham. Bono belai hamsa. Bono khibiya. Bono khibiya. Bono yakar. Hallelujah. Boroni tei khoroksa verse 19. Ang norokno o kokbo sao. O swngcharo norokni bere khoroknwi kok thaisa wngwi thang khe, chuknohani ani Apha abono rwnai. Amen. Tamni hwn khe borok khoroknwi eba khoroktham ani mungwi kuthum khe ang aro borok bai baksa tongo. Hallelujah. Hallelujah. Normally swngcharo tamo nuk, tobong no romni silpi chaya. Ang chaya hinwi sama bai abo aswk mojbut wngya. Tei khoroksa phai sabai khe boyarok phai sabai, "Ei silpi no chaya." Hwnkhe case sub di belai bro, je majority vote a jani di thangnai bwla na. Oro kai oro elama bo tam sai tong. Nwng bo Kaitoro, nwng bo Kaitoro, nwng bo Kaitoro. Sabo rwkha Jisu no rwkha. O rwkhanai rok, o Kaitoro khulumnai rok je jaga kaisa kwrwngsa jaga o agreement khailai. Je kaisa no gosi laio, tamo Tripura swlaijak kha. Nwng gosiwo, bobo gosiwo, a gosimung jephuru jotoni pal khe gosiwi Kaitor thani sogwio, abono Kaitor tamo khlai? Grant khlai, gosiwi nao. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tabuk nwng ang sai mandi, oro khoroknwi da chwng. Khoroknwi se kwbang nang dai. Chini bukhuk tei je ongkhormani abo hai wngnai, norok poito khe rwkhlai. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Nwng o jaga silai kwrwijaknwi mano, bum kwrwijaknwi mano, amo hai rang kwrwini tongmano, but nini sai. wife hwnjaknai rok bahai norok khoroknwi jephru agreement khe prayer khlainai. Khoroknwi phano norok a khoroknwi ni prayer no Kaitor tamo khlai accept khlai. Amen. Nukhungo tamo nangwi tong declare khlai. Hallelujah. Praise the Lord. Nini nukhungo tamo nang tei tamo problem abono nwng tamo sai tongo, elambao chwng agi bo swrwng laikha. Jisuni mung bai chwng mungsa swk san khe abo tamo khlai grant wngo. A Jisuni mung bai khe nwng declare khlai di, bemar rokno nini bukhugo ta kari sidi, a problem ni kok rokno nini bukhugo ta kari sidi, nwng abono rwkhlai simi se rohordi. Jisu Khristo ro tamo khlai ya? Porila 18, verse 18 poridi nasingni. 17 verse 18. 17 verse 18. Jisu a mwtai hamyano damrok khe abo ongkhorwi thangkha, hakhe a chwrai daktino hamkha. Tamo Jisu tamo khlai ya? Damrok. Mwtai hamyano? Damrok khe hinwi sa. Oi, ongkhordi. Abo nwngno damrogo. Diba? Ongkhordi. He da sadi. Abo damrok hinya lobla. Normal jol le to sing boba saba. Khorang biyang bai semya na. Yak bai aku bai. Ha? Abo damrok hwnna ble. So soitan no tam khaina nangnai. Damrok. Normal borok tam khaile. Bemar no soitan no suri nai. Oro suri di hwnwi sa. Damrok. Hai khe Jisu so suri. Mwtai hamya so suri. Tini ngor tam sa, "Eh, mwtai rok kobo jang jang pari suri lagi na." A mwtai hamya suri hinne. Hai khe hai sala. Ang numa bari so pari suri lagi na hinwi sao. Numa no suri lagi hinne. Chwng normally prayer request rok hai nukla na. Girjao prayer request ni sakan tam bai ba. Suri lai. Christmas hamani salta wngkha. Phari suri lai ne, pai kha. Tei khoroksa phai ni khituma sao, tei khoroksa phai ni bokhorok sao, tei khoroksa phai ni tumor, tei khoroksa phai ni cancer. Obo hai khe a bemar aswk suri jago. Tongthokjak subo bo. Aro suri lai. Famous wngkha bo hai rw na, boron ski importance rw laio. Elamo tam sa, bemar no, phola hamya no, damrok busi. Hallelujah. Jisu kun kok extra se saka ba, direct saka kutuli. Ongkhordi, tangkha, kutuli ma thangkha, ongkhordi ma thangkha. Nwng bo tini swk jora, bemar kutuli, tumor, get out, stone, get out, pressure, get out, diabetes, get out. Domono samani tongkhe, bo kano ongkhorwi thangla tongda. Yes. Ha? Kirijak bai, khorang pha saya jora hwnkhe. Walaima jora hwnkhe, sina tang tang satung nangjak khorang. Dara aswk khorang tang tang. Phiya ba je jorao chirikhokna nango abo wngkha khe, leng wngwi thango, mwktwi rwse kokjago. Nini a mwktwi kokjak soitan khe kirino. Kok kirino sakali. Khoroksa borok kabsi pai polai na hinwi ma jora na ba. Pai khe. Ang pai kha ni declare pai khai pai na na. Khoroksa to sino pai kla. Hai mokol jilik jalak kha. Nwng a jala ni kaisa confidence level komwi thang rao. Mina mokol jilik jalak no bai na. Bidan sama bini bwkha ni mo borok kiri. Phiya bolai bo buasi phano borok bui bo maya, mungsa bo bui sina twi phan kwrwi. Phiya bo bui sina nangya, bini bwskango no borok kirijagwi thango. Mana attitude. Soitan bo a Kaitor no je phan, abo phuru twi mano. Hei, tongphadi, get out, kutuldi. Khali ba thangnai bo. Hallelujah. Hallelujah. O jaga size matter khe misa sa. Kisa lok phopo 5 inchi, 5 foot no nangwi se sijak tongo ro. Kwrwi. Ha? Kisa mwkhang kuphur no nang rok na. At least MA pass no nang. Kwrwi. Tamo sa? Simbuk sila, simbuk swtai stor na. Horo bwslai sikni sa. Amo swk tongo, poito tongo. Khe abo khe nwng declare khlai di. Tamo wngnai? Soitan. Ma kharnai. Hallelujah. Tam tam khlai ma hwnwi sa jaga o, porila, verse 21. The 20 poridi. 17 ni 20. Jisu hai hwnwi sakha, Norokni poito kwrwi sukni bagwi se abo hai wngo. O kokno muitu narwkdi. Horo bwchlwi swk phano norokni poito tongkhe, Yes. norok o hataino oroni uro thangdi hwnkhe abo thabo thangnai. Norok khlai manya abo tei mungsa phano tongla. Okay. Tamni sa jaga o hathai no hwnwi sao na? Tamno? Hathai. Bormor hatai no nukha. Bwswk to. Kwrwngjak ompi. Yakung bai berai bai tubu da. Mama no. Chwng joto pap budal tei phano khlai kha ta swkak bai da mano. Belai tubu na bo. Oda tamni sa a hatai no nori ba hinwi sa. Actually Bormor hatai ni kok to sai tong aro. Nini thani o tongmani cancer wngkha khe, abo Bormora hatai ni to kok na. Nwng uansuk nai da. A kaisa problem no nono hatai nangwi nwng kwlai sano bai pai mano hinwi. But a problem ni bagwi nwng bwswk khe hiligwi tongkha, bwswk khe chugwi tongkha bo. Oro Jisu bo kung sai tongo. Nwng je tumor, pressure, hai khe ba nukhungni problem, kwbangma halok hamyani problem, kwbangma a je problem, abo hatai hai khe chugwi tongkha. Abo nwng kwlai sano tamo khlai mani sa? Phuisawi mano sa. Phuisawi norwi rohorwi mano sa. Jisu Khristo jephuru dam rwkha, phola hamyano kotoni. Tamo thani sa, kaisa jagao wakni thani o, mane norjago, phuisajagwi tei kubun jaga thangwi sogwi. So saimandi, nwng jephuru declare khlainai, tamo hwnwi bemar kwrwi kha, problem kwrwi kha, biyal jwngjal kwrwi kha. Jephuru nwng declare khlainai Jisuni kwplai mung bai, tamo wngnai hwnkhe a problem rok ongkhorwi thangwi paibainai. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Phiya ba tabuk haino borok bangla uansuk borok bangla hwnsi uan. Abo hai khe uansuk kha khe omorok tamo impossible. He da? Mane nwng swk bara budwa tei duniya o kwrwi hwnjaknai. Tomung obo nwng o bujina naiya poito khlai rok thani o, o kok rok no nwng tomung sao hwnkhe. Hallelujah. Borok accept khainai se manya obono. Borok impossible wngjak obono. Phiya ba chwng kha khe gora bo balna nangya, tamnai ruwa bo balna nangya, gudal bo balna nangya, silai bo phunukna nangya. O gosimung bai no tamo wngwi tongkha khe, ang kwplai jagao chwng enjoy khlai tongwi mano. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Sam som som tini kwplai no gosimani bai ang a kwplai o tongwi mankha, problem kuturwi thangkha. Tini se jora kebo testimony tong. Kebo ni khlaiya khlaiya no? Khoroksa, khoroknwi. Manjak, manjak. Khoroktham, khorokbrwi. Okay, tai rok maya kho. Nwng problem no nini aro tikhlaiya mankha. A kwplai no gosimani bai. Yes. Mankha ble? Yes. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Naidi, nwng jephuru omono experience khainani life o, nwng swkbara khusi, nwng swkbara tongthoknai tei kebo kwrwi. Hallelujah. Hallelujah. Nwng buini simi khna o hai sibla na. Nwng buini simi se khna o, i ang tongnai ba, nini no sok pai asa jora na o, no sai ya nai. Mui thok sukha. Tamo hwnle nwng, hai di ba, simi simi mane na. A tongthokno nwng, a kothokno nwng experience khaina manno. Boro sok paina nang abo. Khugo. Nini bwslai sok pai nangnai. Nwng le mui test se maha nai le ba. Bwslai. Hai na? Hakhe se test khai na. Buphuru a thongno saiman. Bwslai. Ani bwslai je sok pai ang thongno. Ang thogo ni sama bai nwng accept khai mano ba. Nwng haino blind ni saka saimano o hai se bwla na hinwi. But nini ro jephuru sok painai aphuru nwng a kothokno swrai swrai wngnai. Hallelujah. So Kaitor je kwplai hwnmani obo haino je a Kaitor o bono abono saimano. Hallelujah. Abo hakchalo nasigwi abono experience khai manya. Niji baithang a Kaitor bai kwrwngna nango. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hakhe aboni bagwi chwng tamo nuk hwnkha khe kwlaisa se a Kaitor o kwrwngnani, bwkha bai khe poito khlainani, tei tamo? Bukhuk bai khe Subrai hwnwi gosinani. Hallelujah. Joto chini bisingo khoroksa swk, yes, ang bwkha bai poito khlaikha. A Jisuno bwkha bai poito khlaiwi Subrai hwnwi gosiwi a kwtalo, a kwplaio ang sok paina muchungo tongmung khoroksa swk tongo hwnkhe bo bwskango phai mano. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Sabo, tong tong khoroksa swk, yes, a kwplaino ang nango. A achai kwtalno ang nango. A swlaijakmungno ang nango. Tongmung khoroksa swk tongo hwnkha khe yang bwskango phaidi. Tini nwng je gosimani, abo nono kwtal khlainai, abo nono kwplai khlainai, tei amswk kwplai khe nwng yapri se mannai, kebo tei nono mesen khlainani khomota kwrwi aro. Amen. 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 Joto tong? Okay, cholo, basa jero. Phari chwng jotono basa lai. Hallelujah. Chwng jotono hukum lainai, bini phasingo chwng yak rohorwi tongnai. Hallelujah. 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 Ani yak rwdi. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nwng bwkha bai poito khlaio. Nwng Jisuni bwkha bai poito khode khlai. Nini bagwi Jisu Khristo cross saka thwio, nwng bwkha bai poito khode khlai. Nini bagwino bo bujakha, thwi kosok rwkha, abo bai nwng kwthar kaham wngkha, nwng bwkha bai poito khode khlai. Bo bigra manwi bai nwng gwnang wngkha, nwng bwkha bai poito khode khlai. Bono nini bagwi kwthwini mesani kwthangni bachao, nwng bwkha bai poito khode khlai. Thank you. Tomono khlai ang khe ani logi logi sadi. Apha Kaitor, nono belai hambai. Apha Kaitor, nono belai hambai. Nwng ani bagwi Jisu Khristono ani langmao rohorkha. O Jisu, nini thwi ano kwthar khlaikha, nini bahan swkakjakmani kaham khlaikha, nwng bigra mani ano gwnang khlaikha, nwng ani bagwi cross saka thwio. Salthamni yagulo kwplai khe thangwi bachao, ang bwkha bai poito khlaio. Tei tini ang gosio, Jisu, nwng se ani Subrai, ang tei seleng liya, nini bwsa se. O Apha, thwimung kwrwi kha, ang swngcharni liya, chuknohani wngkha. Apha nono belai hambai. Bwkha bai poito khlaiwi, kaham wngwi, bukhuk bai gosiwi mwthangjago, tini ang gosimani bai mwthangjakmung ani wngkha. Ang tei swngcharni liya, chuknohani se. Ang seleng liya, Apha nini bwsa se. Amen. Amen. Pada bukhuk song bless khaile. Hallelujah. Oh, shaka. Oh, hallelujah. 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 Bini bukhuk song khaile. Bini life song khaile. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. O bukhuk bo belai khe phaina muchungjakmani oro, bo Khowaini hoite sok paikha. Okay. Kwbangma kebengmung abono par khlaiwi, lorai khlaiwi bo tini oro sok paikha. Soi Khristoni bagwi tei kwplai no khnanani bagwi. So bini bagwi chwng yaphak. Hallelujah. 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 Mane mankha mungsa swk. Yes. Bono bujikha. Yes. Nwng gosinai de kwplai no. Yes. A gosimani bai wngo, nwng abono bwkha bai poito khode khlai kha. Yes. Yes. Problem to de tongkho. Kwrwikha. Jwngjal to de tongkho. Kwrwikha. Tongkho na kwrwikha? Kwrwikha. Kwrwikha. Hallelujah. Hallelujah. Tripura haste bahai khe nukna muchung? Bahai khe nukna muchung? Hallelujah. Tam saka o jaga o khoroksa khoroknwi agreement khlai jephuru mungsa swk sano tamo abo haino. So Tripura haste kaham nango na sir? Yes. Leader kaham na na? Yes. Na na? Yes. Lead khlai mannai abo leader nango na? Yes. Borokno hamjagwi mannai, hamjakmano phunugwi mannai, tei bebak area o na best no rwi mannai, abo hai quality gwnang chwng borok nango. Yes. Teibo missionary chwng nango. Yes. Teibo kothoma kaham sanai pinai chwng nango. Yes. Yes or no? Yes. Hallelujah. Hallelujah. Chwng baithangni phan bai mane manno? Manya. But aro Jisuni mung thepawi, gosiwi, submit jephuru Kaitorni thani chwng khlai rwo, aphuru khe samung chao. Yes. Chwng tini yapharwi da mannai? Yes. Aro agreement, aro logisong toro, logisong wngwi toro tong. Yes. Oro agree khlaina ble? Yes. Pariya agreement bai khe chini bwskangni election Kaitor thani yapharlainai, Tripura haste sikla salai chakra, chakrajwk, kaijak, borjak, chwrai, khonai, tei bebak area no chwng Kaitor thani yapharlainai. Bini muchungtwi Kaitor khlai si thung. Hallelujah. Chwng declare khailainai Tripura haste kaham. Chwng declare khailainai Tripura haste leader kaham wngkha. Chwng declare khailainai drugs kwrwi kha. Chwng declare khailainai development wngkha hinwi. Chwng declare khailainai hamjakmungno. Chwng declare khailainai khairokmungno. Chwng declare khailainai Kaitorni a kingdom no o Tripura hasteo. Hallelujah. Hallelujah. Ready da? Yes. Cholo. Hallelujah. Hallelujah.